Bonjour les amis, ومرحبا بكم. Dans la vidéo, je vais faire un rappel à juste les notions qui sont très importantes. هما الموديول والargument اللي غادي يخليونا نديرو الباساج entre les formes de l'écriture d'un nombre complexe. Donc نبداو la première, c'est la notion ديال الموديول. Donc ناخذ un nombre z عارفين انه كيتكتب على شكل a plus i fois b من la vidéo précédente ou كيتكتب على شكل r fois cosinus θ plus i fois sinus θ. نديفلوبيو هاد l'équation deuxième غتعطينا r fois cosinus θ plus i fois r sinus θ. Donc إلا درنا la projection ديال les deux équations الأولى والثالثة غادي تعطينا que a égale r fois cosinus θ و b كتساوي r fois sinus θ. Donc من هاد les deux équations كنقدروا نستنتجوا ان r égale à la racine au carré de a au carré plus b au carré. Donc هاد la relation elle est simple à démontrer. نقدروا نديروها في 3 lignes. Donc voilà نديروها. Donc ناخذ l'équation 1 ou l'équation 2 نديروا ليهم au carré ou la somme. Donc a au carré plus b au carré كتساوي لنا r au carré facteur ديال cosinus au carré ديال θ plus sinus au carré ديال θ. وكنعرفوا ان الكوسينوس au carré plus sinus au carré كيساوي 1. دونك غادي تعطينا r au carré كتساوي a au carré plus b au carré. إلا درنا هنا la racine غتعطينا r égale racine carré de a au carré plus b au carré. وحنا ديمونطرينا la relation. غادي ندوزو دابا نشوفو quelques remarques اللي très importantes كنستعملوهم في les exercices بزاف. هي الموديول ديال جوج ديال البرودوي ديال جوج لي نومبر كومبلكس. دونك الا كان عندنا دو نومبر كومبلكس زد و زد بريم الموديول ديال البرودوي ديالهم كيساوي برودوي ديال الموديول ديال كل وحده فوا الاخرى. و دو ميم مانيير الكوسيون ديال الموديول ديال الكوسيون ديال دو نومبر كومبلكس كيساوي هو الكوسيون ديال الموديول ديال وحده على الاخرى. ندوزو دابا لا نوسيون ديال l'argument. هنا ما عندناش trop à dire حيت ما عندناش une relation qui va nous calculer le θ puisque θ هو واحد l'angle ومني كنذكروا ان اونغل كنقدروا نحسبوها بالتريغونومتري. ولا تريغونومتري كتحتاج بزاف العلاقات. ان شاء الله في لا بروشين فيديو غادي ندير لكم ان رابيل تريغونومتريك غادي خلينا نحسبوا θ tout simplement. مي دابا غادي نشوفوا واحد الغمارك تري امبورطونط هي l'argument ديال برودوي دو دو نومبر كومبلكس. دونك كيساوي هو l'argument ديال لو نومبر الاول plus l'argument ديال النومبر الثاني. de la même manière l'argument ديال الكوسيون دو دو نومبر كومبلكس كيساوي l'argument ديال الاول اللي في النوميناتور moins l'argument ديال الثاني اللي في الدينوميناتور. نديرو دابا le passage من la forme trigonométrique ou bien exponentielle vers la forme algébrique. c'est très simple ما فيها ما يدار. افضل طريقه نقدر نشرحها لكم بها هي par un exemple. الا خدينا un nombre z qui appartient à c وقالوا لكم que le module ديالو est égal à racine de 2 ou bien ou l'argument ديالو كيساوي pi sur 2. اللي غادي نديرو هي غتحطوا l'expression trigonométrique ou bien l'expression exponentielle وغادي نتعوضوا r وتعوضوا θ. دونك عندنا z كتساوي r cosinus θ plus i sinus θ كتساوي racine de 2 fois cosinus pi sur 2 plus i sinus pi sur 2. نعرفوا ان الكوسينوس ديال pi sur 2 كيساوي 0 و sinus ديال pi sur 2 كيساوي 1. donc on aura racine de 2 plus 0 plus i fois 1. donc à la fin غتكون عندنا racine de 2 fois i. ou d'une manière optimale غنكتبوا هي i fois racine de 2.
نديرو دابا un cas qui est un peu plus complexe اللي هي الباساج من la forme algébrique la forme trigonométrique ou bien exponentielle. C'est-à-dire كيعطيوك un nombre z كيتكتب على شكل a plus i fois b وتيطلبوا منك le r وتيطلبوا منك θ le module ou l'argument. Donc عندنا des étapes à réaliser. كناخذوا اولا خصنا نعرفوا هاد لي دو ريلاسيون a و b شحال كيساويو. اول حاجه كنديروها هي لو كالكول ديال r. دونك كنعرفوا ان r كيساوي الغاسين ديال a au carré plus b au carré شفناها من قبل. دونك كنعوضوا ب a كنعوضوا ب b puis كنحسبوا le r. La deuxième étape c'est la factorisation par r. C'est-à-dire كناخذوا كيما كانت l'expression z كنعملوا ب r اللي عندنا اللي لقينا كنلقاو ان z كيتكتب على الشكل ديال r fois واحد لو نومبر k plus i fois واحد لو نومبر l. Donc la dernière étape اللي خصنا نديروها هي la détermination ديال l'argument ou bien θ. اول حاجه كنديروها هي كو تيتا كيساوي لنا كوسينوس موان 1 ديال ك او بيان كيساوي سينوس موان 1 ديال لو نومبر ال. دونك الكوسينوس موان 1 و سينوس موان 1 كنقدروا نحسبوهم بلا كالكولاتريس شيفت كوسينوس او بيان سينوس مي في لا بروشين فيديو ان شاء الله غنتعلموا نديروهم على ما. Donc, je vous donne un exemple. Il a ton z est égal par exemple 1 plus i sur 2. Que tu peux d'une manière optimale 1 demi plus i fois 1 demi. C'est-à-dire a qui s'aoui 1 demi, qui s'aoui b qui s'aoui 1 demi. Donc la première étape est le calcul de r. R qui s'aoui la racine de a au carré plus b au carré. C'est-à-dire la racine de 1 quart plus 1 quart. C'est-à-dire r تساوي racine de 2 sur 4 égale racine de 1 demi égale 1 sur racine de 2. Maintenant, on dirait la factorisation par r. Donc z تساوي 1 sur racine de 2. On factorise par racine de 2 غتعطينا racine de 2 sur 2 plus i racine de 2 sur 2. Voilà, كتعطينا z كتساوي هي هنا j'ai commis un petit erreur في الكتابة سمحوا لي. donc c'est racine 1 sur racine de 2 fois le cosinus ديال cosinus moins 1 de racine de 2 sur 2 plus i sinus ديال sinus moins 1 de racine de 2 sur 2 حيت θ اللي كتساوي الكوسينوس moins 1 ديال racine de 2 sur 2 ماشي الكوسينوس. donc voilà en fin de compte كنلقاو ان r كيساوي 1 sur racine de 2 و θ كتساوي pi sur 4. On peut écrire maintenant soit l'expression exponentielle ou bien trigonométrique d'une manière très simple. Donc, mettez like, share, subscribe. On se retrouve, Inch'Allah, dans la prochaine vidéo.